Le Roi Lion, ou dans son titre original The Lion King, est le 43e long métrage d'animation et le 32e classique d'animation de Disney. Il a été réalisé par Robert Haller et Rob Minkoff. Ce Disney a été inspiré en grande partie de Hamlet de William Shakespeare. Suite à sa sortie le 15 juin 1994, Le Roi Lion devient le plus gros succès du box-office mondial. Il fait considéré comme le film d'animation le plus rentable de tous les temps, avant de se faire détrôner par la suite par Le Monde de Nemo et La Reine des Neiges. Cependant, il restera le film d'animation en 2D le plus rentable de tous les temps. Les chansons furent écrites par Tim Rice, accompagné par Elton John. Le film a reçu l'Oscar de la meilleure musique de film sous l'arrangement de Hans Zimmer. 25 ans après sa sortie en salle, le film a été diffusé pour la première fois en clair à la télévision sur la chaîne française M6 le 15 juillet 2019, alors qu'un remake 3D, Capture Motion, fait l'objet d'une sortie en salle le 17 juillet 2019 en France. Un nouvel opus, aussi en Capture Motion, sortira le 18 décembre 2024 et qui tournera cette fois-ci autour de Mufasa. L'histoire se déroule en Afrique. Simba, jeune lionceau, fils de Mufasa, découvre la terre des lions. Cependant, le frère diabolique de Mufasa et oncle de Simba, Scar, convoite le trône. Celui-ci arrive à assassiner le roi et invite Simba à s'exiler. Après des années d'absence, épaulé par ses amis, Nala, son ami d'enfance, Zazu, le conseiller du roi, Rafiki, le mandril sage, et le duo comique Timon et Pumba, Simba fait face à Scar et son armée de hyènes. Simba devra alors gagner son titre de roi, pris par Scar de façon totalement déloyale, pour faire régner la paix et apporter l'équilibre dans le grand cycle de la vie. L'exception chez Disney, à ce jour, le Roi Lion est le seul Disney où aucun humain n'est présent durant toute l'histoire. L'histoire se déroule en Afrique et tous les protagonistes sont des animaux. Dans le monde de Nemo, par exemple, l'humain est suggéré par les plongeurs, le dentiste et les enfants dans la salle d'attente de celui-ci. Les musiques, on le sait, ont une place importante dans les Disney et le Roi Lion ne dérange pas à la règle, à l'exception des Pixar bien sûr, ou qui ont été rachetés par Disney. On trouve notamment l'histoire de la vie, cycle de la vie, et qui est une chanson composée par Elton John sur des paroles de Tim Rice. Elle évoque le cycle de la vie. Sur l'album original en anglais, sorti en 1994, deux versions seront proposées. La première, interprétée par Kamel Twili, associée à Les Bohèmes pour les chants zoulous. Elle accompagne le générique du début de la version anglophone. La seconde, interprétée par Elton John, est audible dans le générique de fin. Pour la version française, l'histoire de la vie, elle est écrite par Luc Auvillier et Claude Rigal Anceus. Elle est chantée par Debbie Davis. Le chant zoulou n'a pas été modifié. Et oui, les chants qu'on entend au début sont bien une langue et pas des onomatopées. L'amour brille sous les étoiles. Elton John remporte l'Oscar de la meilleure chanson originale grâce à ce titre en 1995. Dans le film, la chanson est interprétée par Christy Edwards, Joseph Williams, Sally Dworsky, Nathan Lane et Aaron Sabella. Dans le Disney, elle est chantée par Simba, Nala, Timon
et Pumba. Plusieurs années après le départ de Simba de la Terre des Lions, Nala décide de partir à sa recherche et finit par le retrouver. Ils se découvrent des sentiments l'un pour l'autre. Hakuna Matata est une devise issue de l'expression swahili Hakuna Matatizo et qui signifie « Il n'y a pas de problème ». L'expression s'est fait connaître en 1983 avec la reprise de Boney M de la chanson de Jambo Banwa du groupe kényan Tem Moscow, sortie l'année précédente. Elle fut connue avec le roi lion. Dans le dessin animé, Timon le suricate, Pumba le phacochère apprennent à Simba qu'il devrait oublier son passé troublé et se consacrer uniquement sur le présent. Prononcée par ces deux personnages, cette phrase se comprend comme symbole le carpe diem d'Horace, inspiré de l'épicurisme et du stoïcisme. Elle fait écho à la chanson « Il en faut peu pour être heureux » du livre de la jungle. Ce titre fut composé par Elton John sur les paroles encore de Tim Rice et interprété par Jimmy Cliff. Soyez prêtes, ce titre est chanté par Scar et les hyènes dans le Disney. Elle a été composée par Elton John et écrite par Tim Rice. Déçu que Shenzi, Banzai et Ed ne soient pas parvenus à tuer Simba et Nala, Scar décide de leur exposer son prochain plan. Ce titre a posé problème. En effet, une polémique est née pour cette chanson. Enfin, pour les images. Elle a été considérée comme un hommage aux nazis et à Hitler. À un moment, on voit Scar sur un rocher contrôlant ses troupes, le défilé de hyènes. On a l'impression que les hyènes font le signe nazi. Pour éviter un nouveau scandale, ce titre a disparu de la version 2019. Je voudrais déjà être roi. Ce titre est chanté par Nala, Simba, Zazu et un chœur d'animaux. Conformément à la décision de Sarabi, Zazu accompagne Simba et Nala en promenade. Ils veulent aller voir le cimetière des éléphants et veulent échapper à la surveillance de Zazu. Cette chanson évoque la destinée de Simba d'être le futur roi. Il a été interprété par Dimitri Rougueil, Michel Prudhomme et Mélinda Atia en français. Autour du roi lion, quelques informations qui touchent le roi lion. Debbie Davis, c'est elle. Pour remercier la France de l'avoir mis dans la lumière avec l'histoire de la vie et passé dans l'émission La France a un incroyable talent. C'est vrai que l'on connaît plus sa voix que son visage. Je vous mets l'extrait en description. Dans le Disney Hercule, on découvre Scar en carpette entre le personnage d'Hercule et de Philoctère. Deux sujets sensibles. Tout d'abord, le premier, une des affiches d'origine où l'on peut voir dans la tête du lion ou en nuage une femme de dos en petite tenue. Ensuite, dans une des scènes de Simba, où celui-ci se couche et soulève de la poussière, on pouvait voir apparaître le mot sexe. Une version anglophone, S-E-X. Cependant, ne cherchez pas dans les versions remasterisées, cela a été corrigé depuis. Certains noms des personnages ne sont pas anodins. En effet, ils ont été empruntés du swahili et ont une signification sur la personnalité du personnage. Simba signifie à la fois lion et courageux guerrier. Pumba, cela veut dire paresseux. Rafiki, ami. Et enfin Nala, cadeau. Pumba est le tout premier personnage de Disney à péter. Scar est le seul lion de ce Disney à jamais rétracter ses griffes comparativement à Mufasa et Simba. J'espère que cela vous a plu. N'hésitez pas à me dire en commentaire
et à me faire des propositions sur une prochaine chronique du même genre. Je vous aime.